terjemahan pada kitab Bulughul Maram ini. Harganya ialah RM60. RM60 dan hasil jualan akan diumpahkan kepada Yayasan Wilayah yang diproduksikan oleh kita. Dalam siaran insyaAllah selepas solat Isya kita akan adakan tahlil arwah untuk arwah Datuk Aziz kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'du. Kita mulakan majlis kita dengan berdoa kepada Allah. Moga-moga Allah berkati majlis kita, Allah berikan ilmu bermanfaat dan diberikan pencerahan oleh Allah, diberikan ilham oleh Allah, diberi pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang mencari ilmu yang membawa kita ke syurga insyaallah. Ala hadzal kul salih syamal khairin wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita sampai kepada hadis yang ke-6 dari kitab Bulughul Maram, kitab At-Taharah, kitab bersuci. Kita minta saudara Azhar untuk membaca beberapa hadis dan akan dikupas maknanya satu-satu insyaallah. Dari kitab Bulughul Maram yang disusun oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala wa nafiyat ulumi wa ulum bidarin amin, sehingga kepada hadis yang ke-6 dari kitab At-Taharah. Hadis yang ke-6 kitab At-Taharah. Wa an rajulin sahibin Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anta matasil al-mar'atu fi fadli rajuli. Lah. Nabi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghtasilu ahadukum fil ma'id da'im wa huwa junubun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghtasilu ahadukum fil ma'id da'im wa huwa junubun. Akhrajahu Muslim wa al-Bukhari. La yaqulanna ahadukum fil ma'id da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi, wa li Muslimin minhu wa li Abi Dawud wa la yaghtasilu fihi min al-janabah. Dan diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi namanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan mandi seorang daripada sekalian kamu di dalam air yang tenang padahal dia berjunub. Dikeluarkan dia oleh Muslim. Dan bagi riwayat Imam Bukhari, jangan kencing seseorang daripada sekalian kamu di dalam air yang tenang yang tiada hanyut airnya, kemudian mandi dia di dalamnya. Dan bagi Muslim, kata gantinya fihi itu minhu. Dan bagi Daud dengan lafaz wala yaghtasilu, ganti katanya thumma yaghtasilu fihi minal janabah. Aywa. Ada 3 hadis yang membicarakan tentang satu perkara, atau 3 riwayat yang membicarakan tentang satu permasalahan dalam At-Taharah, yaitu hukum buang air kecil di air yang tenang, baik itu perigi atau swimming pool atau kolah, atau dalam apa-apa bentuk wadah atau tempat yang digenangi air, namun air itu air tenang. Air yang tenang maksudnya air yang tidak mengalir. Dia berbeza dengan air sungai atau air yang ada laluan untuk keperluan orang ramai. Laluan itu yang namanya air mengalir pada laluan, pada pipe, tidak termasuk daripada air yang tenang atau air yang
rakid atau daim. Hadis ini membicarakan tentang hukum mandi di air yang tenang. Mandi di air yang tenang, baik itu mandinya mandi dengan kita masuk ke dalam air, atau kita mengambil air itu dengan gayung dan kita mandi dengan air yang tenang atau air yang tidak mengalir. Ya, ini tajuk pembahasan. Kata baginda Rasulullah SAW, hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, la yaghtasilu ahadukum fil ma'id daim wa huwa junubun. Jangan ada sesiapapun di antara kamu yang mandi wajib atau mengangkat hadas besar di air yang tenang, air yang tidak mengalir. Akhrajahu Muslim. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Larangan mandi besar di air yang tenang. Hadis yang kedua, janganlah kamu buang air kecil di air yang tenang lalu kamu mandi di air tersebut. yakni buang air kecil dulu di air yang tenang, kemudian mandi di air yang tenang tadi. Swimming pool ke, kolam renang atau air perigi. Air perigi pun termasuk air yang tenang lah, karena dia tidak tidak mengalir. Hadis yang ketiga mengatakan, janganlah kamu mandi setelah buang air kecil dari air yang tenang. Dia ada beza mandi di air yang tenang atau mandi dari air yang tenang. Kalau mandi pada air yang tenang, dengan kita masuk terus. Tak, kalau mandi dari air yang tenang, tak masuk, tapi ambil air dengan guna gayung dan mandi. Hadis ini membicarakan tentang larangan mandi di air yang tenang kalau seseorang itu sudah buang air kecil di tempat tersebut, atau tak ada buang air kecil, mandi masuk ke dalam. Kalau tujuan mandinya adalah tujuan untuk mengangkat hadas besar, maka dalam hal ini tidak termasuk mandi-mandi biasa. Hukum mandi ini ada 3 atau 4 hukum. Yang pertama, mandi harus, yaitu mandi yang hari-hari kita mandi. Itu mandinya mandi harus untuk membersihkan diri. Ada mandi yang hukumnya makruh, tak digalakkan mandi, yaitu bila mana seseorang mandi tengah hari bulan Ramadan, tujuannya untuk menghilangkan haus dan dahaga. Tujuan mandinya untuk menghilangkan haus. Sementara orang berpuasa adalah untuk merasakan haus, merasakan lapar. Maka usaha untuk menghilangkan apa yang menjadi tujuan pada puasa, maka hukumnya makruh. Seperti mana orang menggunakan siwak pada tengah hari bulan Ramadan, hukumnya makruh disebabkan siwak itu menghilangkan apa yang menjadi kemuliaan bagi orang yang berpuasa ketika tengah hari bulan Ramadan, yang bau mulut itu bagi orang yang berpuasa di sisi Allah adalah lebih wangi daripada minyak kasturi. Menghilangkannya hukumnya adalah makruh. Maka hukum yang kedua kepada mandi makruh adalah bila mana mandi atau bila mandi di tengah hari bulan Ramadan, tujuan mandi itu menghilangkan haus dan dahaga. Yang ketiga, hukum mandi sunnah, yaitu seperti orang mandi pada hari Jumat, orang mandi untuk masuk ke kota Mekah, orang mandi untuk ihram. Ini mandi hukumnya sunnah. Dan yang keempat, hukum mandi adalah hukumnya wajib, yaitu seperti mandi janabah, mandi untuk mengangkat ketika bersuci daripada haid, daripada nifas. Ini hukum mandi. Dan mandi ini ada yang mandi dengan inrimas. Inrimas kita tenggelam masuk ke dalam. Kalau dalam birkah macam kolam yang boleh masuk, atau mandi dengan menggunakan gayung. Mandi biasa pada kolam yang kita boleh masuk dalam, hukumnya adalah harus namun tidak digalakkan.
Kenapa? Disebabkan kerapnya orang mandi dalam birkah, dalam kolam yang tenang, kekerapannya akan menyebabkan kotornya itu air. Orang lain pun akan mandi dan menjadi kotor, walaupun tidak najis. Tapi orang yang masuk dalam atau mandi, badannya ini ada keringat, ada kotor. Satu orang mandi, kemudian angkat orang lain masuk mandi, kemudian bangkit, akhirnya airnya menjadi kotor. Berbeda dengan mandi kalau dia mengambil dengan mengambil air. Ini mandi yang harus, ya. Mandi yang harus. Apa hukumnya kalau kita masuk ke dalam air yang tenang pada mandi yang harus? Hukumnya pun juga harus, cuma tidak digalakkan karena akan menyebabkan air itu kotor. Demikian juga mandi yang sunnah. Bila mana ingin mandi yang sunnah pun juga digalakkan mengambil air, bukan masuk ke dalam. Ini berbicara mandi di air yang tenang. Tetapi bila mandi di air yang tenang, yang tidak mengalir, mandinya mandi wajib. Mandinya mandi wajib. Maka dalam hal ini dilarang mandi mengangkat hadas besar di air yang tenang atau air yang tidak mengalir. Hukumnya ada dua. Yakni ditentukan di sini akan menjadi hukumnya dilarang bila mana air yang sedikit kurang daripada 2 qullah. Bila air dalam kolam kurang daripada 2 qullah, dilarang mandi dengan masuk ke dalam. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana air tadi akan berubah hukumnya daripada suci dan mensucikan akan menjadi air musta'mal. Air musta'mal adalah air yang sudah diguna untuk mengangkat hadas. Kalau sudah diguna untuk mengangkat hadas, tak boleh diguna mengangkat hadas orang lain. Contohnya, kita ada baldi. Baldi itu diisi dengan air yang kadar airnya kurang daripada 2 qullah. Kemudian orang mandi masuk. Ini mandinya mandi masuk, ya. Masuk kaki dulu, masuk dalam. Nawaitul ghusla li raf'il hadathil akbar lillahi ta'ala. Aku mengangkat hadas besar karena Allah Ta'ala. Bila mana dia bangkit dari baldi, dia sudah suci karena sudah mandi, walaupun tidak menepati adab, ya, tapi hadasnya terangkat. Karena mandi wajib ini syaratnya 2, niat dan air kena kepada seluruh badan, itu je. Dengan cara apapun juga. Kalaupun orang lompat untuk swimming pool, mandi hadas besar contohnya, yang penting air kena kepada seluruh badan, diiringi dengan niat, maka terangkatlah hadas besarnya. Cuma kalau dia masuk ke dalam baldi dan kurang daripada 2 qullah, mandinya mandi hadas besar, dan dia bangkit daripada baldi, dia terangkat hadas kecil dan besarnya, air yang tersisa di baldi itu namanya air musta'mal. Bila mana air musta'mal, orang lain nak wudu tak boleh. Apatah lagi nak mengangkat hadas besar. Angkat hadas kecil saja tak boleh, apatah lagi mengangkat hadas besar. Dengan demikian perbuatan orang tadi yang masuk ke dalam air yang sedikit untuk mengangkat hadas besar sudah menghilangkan fungsi air itu daripada kesuciannya untuk digunakan oleh orang lain. Oleh sebab itu dilarang mandi dengan masuk ke dalam, karena akan mengangkat kesucian air tersebut. Akan tetapi bila mana air dalam baldi itu atau air dalam kolam itu lebih daripada 2 qullah, lebih daripada 2 qullah, maka mandi di dalam dengan kita masuk, dengan kita menenggelamkan diri seluruh badan ke dalamnya, hukumnya adalah makruh, tapi tidak mengangkat hukum air tersebut daripada suci dan mensucikan, selagi tidak berubah salah satu 3 sifat pada air tersebut: warna,
bau dan rasa. Kalau kita ada macam kolam dekat masjid ya, atau dekat kalau masjid-masjid lama tempat wuduknya ada kola namanya, dan kadar airnya lebih daripada 2 qullah. Kalau ikut ulama fiqh, untuk kita dapat tahu saiz kolam itu 2 qullah atau tidak, kalau ikut kita punya lengan, 1 hasta tambah 1 jengkal, panjang, lebar, dalam, maka kalau full itu 2 qullah. Kalau lebih, maknanya air itu lebih daripada 2 qullah lah. Bila air lebih daripada 2 qullah pada satu kolam, satu kolah, dan orang masuk ke dalam dengan seluruh badannya, mengangkat hadas besar, dia bangkit daripada kolam tadi, air yang ada di dalam sisa air itu masih tetap suci dan mensucikan selagi tidak berubah salah satu daripada 3 sifatnya, warna, bau, dan rasa. Oleh sebab yang demikian, dibahagikan hukum mandi dengan kita masuk ke dalam antara air yang sedikit, ini larangan mutlak, dan air yang banyak lebih daripada 2 qullah, makruh atau tidak digalakkan, disebabkan oleh kerana walaupun suci dan mensucikan, namun akan menyebabkan kotor air yang tersisa daripada orang yang mandi di dalam air yang tenang tadi. Ini berbicara dalam air yang tenang ya, berbeza dengan air yang mengalir, maka dalam hal ini tidak ada masalah mandi di air yang mengalir. Selain daripada larangan mandi di air yang tenang, karena sebab-sebab yang saya sebutkan, larangan yang lebih lagi adalah buang air kecil di air yang tenang. Larangan buang air kecil di air yang tenang ini disebabkan oleh kerana, yalah, namanya kita buang najis di air yang mungkin digunakan oleh orang lain untuk bersuci, digunakan orang lain untuk berwudu, digunakan orang lain untuk minum, digunakan orang lain untuk cuci pakaian, dan seterusnya. Maka buang air kecil di air yang tenang, bila airnya lebih daripada 2 qullah, kalau tidak berubah salah satu daripada sifatnya, air tersebut suci dan mensucikan. Tapi bila berubah salah satu sifatnya, walaupun air itu banyak, lebih daripada 2 qullah, maka air tadi hukumnya najis. Kalaupun air itu lebih daripada 2 qullah, tetap dilarang buang air kecil di situ, walaupun airnya kalau tidak berubah tetap suci dan mensucikan, boleh digunakan. Tetapi di sini air itu sudah menjadi bercampur dengan najis atau sudah menjadi kotor. Maka dalam hal ini mura'atul masalih, menjaga maslahat orang lain, bukan hanya menjaga diri kita sendiri, bukan hanya kita yang gunakan air itu, orang lain akan gunakan juga. Maka dalam hal ini maslahah umum lebih diutamakan berbandingkan kepada maslahah khusus. Oleh sebab yang demikian, baginda bersabda, janganlah kamu buang air kecil di air yang tenang. Berbeza dengan air yang mengalir, sebagaimana saya katakan tadi ya. Nah, hadza hadis yang pertama, yang kedua, dan yang ketiga. Nah, gerak. Nanti kalau ada mau tanya boleh tanya ya. وَلِيَغْتَرِفَا جَمِيعًا أَخْرَجَهُ أَبُو دَاوُدْ وَالنَّسَائِي وَإِسْنَادُهُ صَحِيح. Dan daripada seorang lelaki yang telah bersahabat dengan Nabi SAW, katanya Rasulullah SAW telah menegah bahawa seorang perempuan itu mandi dengan lebihan daripada mandian lelaki, atau mandi seorang lelaki dengan air yang lebihan daripada mandian perempuan, dan hendaklah mencibuk kedua-duanya daripada air waktu mandi. Wa 'an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam
wasallam kana yaghtasilu bi fadli Maimunah, akhrajahu Muslim wa ashabi sunan. Ightasala ba'd azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Jamana, wa ja'a yaghtasila minha, wa qalat inni kuntu junuban, wa qala inna ma'a la yajnubu, wa sahahu Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah. Dan diriwayatkan daripada sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi dengan lebihan daripada Siti Maimunah isterinya. Telah dikeluarkan hadis itu oleh Imam Muslim, dan bagi pemilik kitab sunan yang lain telah mandi sebahagian daripada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan air di dalam basuh yang besar yang cangkah mulutnya. Maka Nabi SAW datang supaya mandi daripada air dalam basuh besar itu. Maka dilihat isterinya. Maka isterinya berkata bahawasanya aku berjunub, maka aku mandi daripadanya. Maka baginda bersabda bahawasanya air tiada kena junub. Dan dikatakan hadis sahih oleh Tirmidzi dan Ibnu Khuzaimah. Nah, dahulu itu orang mandi tidak mudah macam sekarang untuk mendapatkan air. Kita hari-hari di sini 2 kali, paling tidak 2 kali dalam sehari. Dahulu mungkin dalam 1 minggu mungkin sekali atau 2 kali, karena sukarnya air dan juga cuaca, situasi berbeza. Walaupun beberapa hari tidak mandi, tidak sampai ada bau yang kurang nyaman. Mungkin karena perbezaan cuaca. Dalam hadis ini membicarakan tentang hukum seorang lelaki mandi daripada air bekas perempuan atau sebaliknya. Nampak daripada hadis ini ada kontradiksi, macam ada percanggahan. Hadis yang pertama, baginda bersabda atau baginda melarang seorang lelaki mandi daripada bekas air perempuan atau istrinya. Demikian juga sebaliknya. Akan tetapi yang diperbolehkan adalah kedua-duanya mandi bersama dan mengambil air daripada daripada baldi yang menampung air. Hadis yang kedua justru memberitahukan kalau baginda Rasulullah mandi selepas istrinya Siti Maimunah mandi. Yani ada bekas air di rumah Nabi, Siti Maimunah mandi janabah, setelah itu Nabi mandi. Kemudian ditanya kepada beliau, wahai Rasulullah, tadi saya mandi di tempat air tersebut sementara saya dalam keadaan janabah. Kata Nabi, airnya bukan janabah yang junub kamu. Airnya tidak, maknanya Nabi juga pakai air bekas istrinya. Jadi nampak macam ada kontradiksi. Yang satu kata jangan mandi daripada air bekas perempuan. Yang satu kata Nabi justru mandi daripada bekas air mandi istrinya. Dan ada beberapa perkara di sini tentang hukum mandi daripada bekas pasangan atau bekas laki-laki atau bekas perempuan, dan hukum mandi bersama suami istri, dan terkait juga dengan hukum mandi bersama kalau bukan pasangan, artinya laki-laki dengan laki-laki, perempuan dengan perempuan, boleh atau tidak. Tayyib, dalam hadis yang pertama dikatakan kalau baginda Rasulullah melarang lelaki mandi daripada bekas air perempuan dan juga sebaliknya. Larangan ini adalah bukan larangan haram, bukan larangan yang ditegah, tapi larangan bersifat anjuran. Anjurannya adalah bukan adanya kekurangan pada laki atau pada perempuan untuk sehingga dilihat air itu tidak boleh dipakai oleh yang lain, tetapi lebih kepada penjimatan. Karena Nabi tidak melarang untuk mandi bersama dan mengambil air bersama. Yani baginda Rasulullah SAW pernah diriwayatkan pernah mandi bersama dengan Siti Maimunah, istri baginda Rasulullah SAW, dan juga pernah dengan Siti Aisyah, sehingga istrinya mengatakan, tinggalkan untuk aku air ini, yakni air itu dalam satu baldi, dalam satu tempat. Kata istri baginda Rasulullah, sisakan untuk aku air ini, jangan diambil semua, lebih kurang macam tu. Dalam hal ini
ketika itu mereka berdua mandi bersama. Dalam hal ini menjadi pembahasan ulama berkenaan dengan hadis yang menceritakan tentang keadaan Rasulullah bersama dengan istrinya ketika mandi. Di antara pembahasannya adalah boleh atau tidak, adakah aurat dinampak atau tidak, dan seterusnya yang menjadi pembahasan panjang lebar. Ulama memberikan penafsiran tentang perkara tersebut. Di antaranya adalah berbicara tentang aurat laki dengan perempuan atau suami istri ya. Kalau suami istri, tidak ada batasan aurat antara suami dan istri. Hanya kepada bahagian alat sulitnya tidak digalakkan untuk dilihat kecuali dalam keadaan darurah. Hal ini diceritakan oleh Siti Aisyah sendiri ketika mengatakan ma raaitu minhu wala ra'a minni. Aku tak pernah tengok tidak pernah tengok aurat Nabi, dan Nabi pun tidak tengok aurat aku. Walaupun batasan aurat antara suami istri tidak ada batasan, hanya kepada bahagian yang auratnya tidak dilihat sebagai, tidak ada keperluan untuk berbuat demikian. Berbeza dengan aurat laki-laki dengan aurat laki-laki. Aurat laki-laki dengan aurat laki-laki daripada pusar sampai ke lutut. Dan dahulu orang-orang kalau mandi itu mandi bersama, boleh nampak satu dengan yang lain. Zaman jahiliyah, dan mungkin dahulu pun zaman Bani Israel, mereka kalau mandi bersama. Dan tak ada problem bagi mereka itu aurat, mandi bersama biasa. Oleh hadis dalam Sahih Bukhari dinyatakan Bani Israel ini kalau mandi bersama-sama lah, sampai tidak berpakaian satu dengan yang lain, dan perkara itu perkara yang biasa bagi mereka, bukan perkara yang immoral, tidak, perkara yang biasa. Kecuali Nabi Musa dia mandi asing-asing, tak mau mandi sama-sama. Maka Bani Israel mengatakan ini Nabi Musa mesti ada satu yang tak kena, yang ditutup pada auratnya ni. Oleh sebab itu dia tak nak mandi dengan kita. Tak songsang. So dia pun berusaha untuk macam mana nak tengok auratnya Nabi Musa. Walihada dalam Sahih Bukhari diceritakan perkara ini, yang pada akhirnya mereka pun terjawab apa mereka punya muskil, bahwasanya tak ada apa yang kurang pada Nabi Musa alaihissalam. Singkat cerita macam tu, tak perlu nak detail. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iyyakum wat ta'arri. Hati-hatilah kamu daripada sifat bertelanjang. Yakni dahulu orang kalau mandi itu telanjang perkara yang biasa. Tengok satu dengan yang lain, no problem. Maka dilarang oleh Nabi, iyyakum wat ta'arri. Hati-hati kamu daripada bertelanjang. Maksudnya telanjang di hadapan orang satu dengan yang lain. Maka salah seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kalau kita bersendirian macam mana? Boleh ke? Nabi bersabda, Allah lebih patut untuk kamu malu. Ini kalau kita dilarang bertelanjang karena malu di hadapan orang, dilihat orang, maka di hadapan Allah pun juga kita patut lebih malu. Maksudnya di sini adalah larangan untuk kita bertelanjang walaupun bersendirian tanpa sebab. Tak ada sebab. Berbeza kalau seorang bertelanjang ketika mandi. Walaupun dalam hal ini ada perbezaan ulama macam mana hukum mandi kalau bertelanjang. Yakni tak ada sehelai kain pun yang menutup tubuh badan. Sebahagian mengatakan, berdalilkan dengan dalilnya dalam Sahih Bukhari pun juga dinyatakan bahwasanya Nabi Ayub satu hari mandi bertelanjang. Nabi Ayub terkena penyakit yang penyakitnya sampai kepada kulit, sehingga orang pun tak berani mendekati kepada Nabi Ayub.
sampai pada akhirnya Allah Subhanahu wa taala sembuhkan Nabi Ayub dengan air. Yang dihentakkan daripada bumi, keluar air, diambil air itu dan digunakan oleh Nabi Ayub sehingga sembuhlah ia. Kulitnya itu dengan serta-merta menjadi indah dan cantik. Maka satu hari ketika Nabi Ayub mandi dalam keadaan bertelanjang, ada jarat. Jarat ini macam belalang daripada emas yang hinggap di tempat kawasan Nabi Ayub yang sedang mandi. Maka diambillah untuk dimanfaatkan oleh Nabi Ayub. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wahai Ayub, bukankah aku sudah beri nikmat kepada engkau dengan engkau sembuh daripada penyakit yang dahulu engkau derita? Kenapa masih mengambil lagi ini jarat yang terbuat daripada emas?" Katanya Rasul, "Ya Allah, bukanlah aku tidak cukup dengan pemberianmu, akan tetapi aku ingin mengambil berkat daripada ciptaanmu, yakni hatta jarat yang dicipta oleh Allah daripada emas." Tujuannya bukan karena Nabi Ayub kurang daripada nikmat yang diberikan oleh Allah, tapi nak ambil berkat dengan nikmatnya Allah. Beza orang itu kalau merasa kurang dengan orang nak ambil berkat. Kalau nak ambil berkat dia cukup, hanya nak ambil berkatnya saja. Kalau kurang maka dia nak juga. Jadi Nabi Ayub ketika disoal kenapa masih mengambil lagi emas, jarat daripada emas itu, tujuannya adalah untuk mengambil berkat. Fasyahid yang menjadi pokok pembahasan dalam hadis ini diceritakan Nabi Ayub mandi tidak dalam keadaan berpakaian. Maka diambil kesimpulan hukum bahwasanya mandi kalau tidak berpakaian adalah hukumnya jaiz, yakni hukumnya boleh. Seperti mana itu tak kira lah laki atau perempuan ya. Di antara yang diperbolehkan tidak berpakaian ketika bersama suami dengan istri. Hada berkenaan dengan hukum bertelanjang bila mana ada sebab. Tetapi kalau tak ada sebab, dia nak tidur, tak berpakaian, makruh, tak boleh, tak digalakkan. Iyyakum wa ta'arri, hati-hati kamu daripada bertelanjang. Kalau sendirian macam mana wahai Rasulullah? Kalau sendirian Allah lebih patut kamu malu kepadanya. Kita dalam hal ini pendapat yang kedua adalah ittazara, yakni menggunakan sesuatu yang menutup auratnya ketika mandi. Ini orang-orang yang warak biasanya begitu, sehingga auratnya sendiri pun tak nak tengok, apatah lagi aurat orang lain. Walihada dalam hal ini mandi bertelanjang hukumnya boleh kalau menutup auratnya sendiri ketika mandi. Ianya adalah min babil wara' atau daripada sikap wara'. Daripada kata-kata Siti Aisyah ketika mengatakan memberitahukan, saya tidak pernah tengok milik Nabi, Nabi pun tak tengok milik saya. Bermakna walaupun tidak dijelaskanlah ketika itu Nabi ketika mandi adakah menutup aurat atau menutup kain dengan kain pelekat atau tidak, namun pastinya dengan riwayat dikatakan oleh Siti Aisyah adalah menafikan tengok milik Nabi atau sebaliknya. Dalam hal ini dilihat daripada aspek wara'. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW menganjurkan bila mana ingin air itu ingin dimanfaatkan dan air itu sedikit oleh suami istri, maka dimanfaatkan kedua-duanya agar supaya menjimatkan air tersebut. Kalau satu gunakan kemudian yang lain gunakan yang kedua mungkin dah tak cukup. Oleh sebab itu wal yaghtarifa jami'an. Nabi melarang lelaki mandi daripada bekas air perempuan atau sebaliknya. Yang boleh kedua-duanya mandi bersama dan mengambil air bersama secara silih berganti. Akhrajahu Abu Dawud, dikeluarkan oleh Abu Dawud. Yani riwayat ini diriwayatkan oleh Abi Dawud. Hadis yang kedua memberitahukan kalau baginda Rasulullah SAW mandi daripada bekas air Siti Maimunah. Kalau begitu no problem untuk mandi daripada bekas air istrinya atau suaminya, maka tak ada masalah dalam hal ini. Dan tidaklah air itu menjadi ada hadas kalau sudah dipakai oleh yang lain. Air itu tidak
berubah hukumnya karena siapa yang mandi di situ, tidak, tetapi dilihat air itu digunakan akan berubah hukumnya karena hadasnya, bukan disebabkan oleh karena jantina lelaki atau perempuan. Aywa, gerak. Walihada dalam hadis yang ketiga, ketika istri baginda mandi janabah, kemudian Nabi ingin mandi daripada bekas air istrinya, kemudian kata istrinya, "Ya Rasulullah, air ini aku dah gunakan untuk mengangkat hadas besar aku." Kata Nabi, air itu tidak mengandungi hadas besar, maknanya boleh menggunakan air tersebut disebabkan oleh kerana airnya tetap suci dan mensucikan walaupun bekas dipakai oleh istri Nabi. Kita dengarkan azan. Ayo gerak. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله 7 مرات أولاهن بالتراب أخرجه مسلم وفي لفظ له فليرده وللترمذي أخراهن أو أولاهن. Dan diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sucikan bejana seseorang daripada kamu apabila dijilat badannya oleh anjing dengan basuh dia 7 kali, dimulakan sekalian itu dengan tanah. Hadis telah dikeluarkan oleh Imam Muslim dan pada satu lafaz yang lain baginya, maka hendaklah dironggah akan dia. Dan bagi riwayat Tirmizi, penghabisan 7 kali basuh atau mula daripada 7 kali basuh.
Nah, dibagikan di sini tentang bahagian najis pada binatang, khususnya anjing, dan dikiaskan dengan anjing khinzir atau babi. Dua binatang ini dan yang diperanakkan daripada keduanya, atau perkahwinan antara salah satu binatang ini dengan binatang-binatang yang lain, maka hukumnya najis binatang ini dan yang diperanakkan daripada perkahwinan salah satu daripada keduanya adalah najis mughalladhah. Najis mughalladhah adalah najis besar. Maksud daripada najis besar adalah kalau terkena, atau cara membersihkan atau mensucikannya adalah dengan membasuh sebanyak 7 kali. Salah satu daripada 7 itu dengan debu atau dengan tanah. Dalam hadis ini, tuhuru ina'i ahadikum, sucinya bejana atau bekas atau periuk salah satu daripada kamu bila mana dijilat oleh anjing. Maka dalam hal ini berbicara tentang mulut anjing atau cecair yang ada pada anjing, baik itu air liurnya, baik itu darahnya, baik itu kencingnya. Maka kesemua itu adalah najis besar atau najis mughalladhah, yang kalau kena baik pada badan, pada pakaian, atau mungkin pada kereta, wallahu alam, kena nak dibersihkan, maka kalau ingin bersihnya bersih suci adalah dengan 7 kali dibasuh, salah satu dengan dengan debu atau dengan tanah. Kalau nak cuci kereta. Kalau tidak, macam mana? Ya, kalau tidak hanya dibersihkan saja, maka najisnya tetap ada walaupun tidak nampak. Adakah akan terganggu? Of course tidak. Kalau tayar yang kena contohnya, tak ada kaitan nak digunakan dengan ibadah pada kereta, kecuali kalau pada bahagian kereta itu dijadikan tempat untuk kita solat sunnah di dalam, katalah kena kursi contohnya, kemudian tak dibersihkan, kita solat sunnah di atas kursi yang terkena najis anjing, maka tak sah kita punya solat. Apa sebabnya? Karena bekas atau karena tempat kita solat ada najis, sementara syarat sah solat bersihnya daripada najis pakaian, badan, dan juga tempat. Bersihnya atau sucinya bekas salah seorang daripada kamu bila mana dijilat oleh anjing dibasuh 7 kali, salah satunya dengan tanah atau dengan debu. Dalam riwayat ulahunnah, basuhan pertama. Dalam riwayat yang lain ihdahunnah, salah satu. Dalam riwayat yang lain ukhrahunnah, yang akhir. Jadi ada beberapa riwayat. Yang pertama mengatakan basuhan dengan tanah pada yang pertama. Riwayat yang kedua mengatakan salah satu, tak kisahlah kedua ke ketiga ke empat. Riwayat yang ketiga ukhrahunnah, yang terakhir, yang ketujuh. Dalam hal ini perbezaan riwayat menunjukkan atau melengkapkan satu daripada yang lain. Maksudnya di sini yang mengatakan atau hadis yang mengatakan bahwasanya pada pertama basuhan kena dicampur dengan tanah adalah salah satu kaifiyah, tapi bukan satu-satunya kaifiyah. Yang mengatakan salah satu boleh pada 2, pada 3, pada 4 pun juga salah satu kaifiyah, bukan satu-satunya kaifiyah. Yang mengatakan yang terakhir adalah salah satu kaifiyah, bukan satu-satunya kaifiyah. Bermakna boleh membasuh 7 kali, campuran tanah itu boleh pada pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, atau yang ketujuh, walaupun digalakkan dalam mazhab kita Imam Syafi'i selain daripada yang ketujuh. Campuran tanah selain daripada yang ketujuh. Apa sebabnya? Disebabkan ketika yang ketujuh tu dah mesti air bersih, karena baki atau sisa daripada tanah tu dah tak wujud lagi pada tempat yang kena najis. Kalau sudah dibasuh dengan air yang bersih, maka tak ada lagi bekas
tanah, kalau basuhan yang ketujuh campur dengan tanah dituangkan, kotor juga kita punya kaki atau kita tempat yang kena najis tadi. Maka dicampur dengan tanah selain pada basuhan yang ketujuh. Cara mencampur tanah dengan air itu, boleh kita letakkan dalam gayung air, tanah dicampur, ataupun tanah itu diletakkan terus pada tempat yang terkena najis lalu kita tuang. Dua cara itu pun diperbolehkan, baik itu pada anggota badan kita ataupun terkena kepada pakaian ataupun kepada bekas. Tuhuru ina'i ahadukum idza walagha fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna bit-turab falyuriqhu wa fi lafdhin falyuriqhu. Bekas itu, bekas yang ada air lalu dijilat oleh anjing, kata Nabi, baki air, sisa air yang diminum oleh anjing tadi buang. Apa sebabnya? Disebabkan bekas daripada jilatan lidah anjing itu adalah najis. Jadi karena lidahnya najis, terkena kepada airnya awalnya suci, tapi dah kena lidah anjing, maka airnya pun menjadi najis. Termasuk bekas yang menadahi air pun juga najis. Jadi dibuang, dan juga tempat itu pun juga dibasuh sebanyak 7 kali, salah satunya dengan debu. Yang diminum oleh anjing airnya, ya kan, bekasnya menjadi najis. Apa sebabnya? Sebab sisa air tadi najis, bekas yang menjadi tempat kepada air itu pun juga menjadi najis. Oleh karena anjing ini madhannatun najasah, yakni najisnya berat, maka dilarang seseorang untuk memelihara anjing. Bahkan dikatakan malaikat tidak masuk rumah yang ada anjing di dalamnya. Hanya ulama memberikan beberapa penjelasan diperbolehkan memelihara anjing dengan beberapa tujuan. Contohnya, kalau digunakan untuk berburu, atau digunakan untuk menjadi pengawas kepada kambing, atau anjing security. Adapun memelihara anjing untuk temankan dia jogging, maka dalam hal ini tidak termasuk daripada yang diperbolehkan membela anjing. Berbeza dengan kucing. Kita akan sampai kepada bab yang berikutnya tentang kucing, namun masa tak cukup. InsyaAllah kelas akan datang kita akan bahaskan tentang bagaimana hukum memelihara kucing. Tapi kalau anjing, macam saya katakan tadi ya, bila mana tujuannya untuk berburu atau security, atau tujuannya untuk menjaga kambing ternak yang diternakkan. Kalau orang Arab itu menggunakan anjing sebagai pengawal, dan itu namanya anjing-anjing yang muallam, anjing muallam, anjing yang sudah dilatih, anjing yang sudah graduate daripada latihan. Dan ini Allah subhanallah, kita dalam Quranul Karim Allah ceritakan tentang anjing yang muallam, anjing yang mendapat ilmu. Berbeza dengan anjing yang tidak belajar, yang tidak dilatih. Anjing yang sudah dilatih berburu, lalu dia berburu mangsa, mangsanya dibawa kepada tuannya, mangsa itu halal dimakan oleh tuannya, tuan anjing tadi, walaupun mangsa tadi sudah mati. Berbeza dengan anjing kalau tidak belajar, tidak dilatih, memangsa dan diberikan kepada tuannya. Kalau anjingnya tidak terlatih untuk berburu, kalau mangsa yang diburu oleh anjing tadi diberikan oleh tuannya kepada tuannya sudah mati, mangsa tadi jadi bangkai, tak boleh untuk dimakan. Apa sebabnya? Sebabnya adalah perbezaan antara anjing yang terlatih dan yang tidak. Yas'alunaka madza uhilla lahum. Mereka bertanya kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad, apa yang dihalalkan makanan kepada mereka? Qul uhilla lakumut thayyibat. Dihalalkan kepada kamu makanan-makanan yang halal. Di antaranya
wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru smallahi 'alaihi. Termasuk yang halal bagi kamu adalah makanan daging yang diburu oleh mukallibin, yakni binatang yang dilatih untuk berburu, baik itu anjing ke, baik itu binatang yang punya cengkraman untuk berburu, burung eagle pun bahagian daripada binatang yang kalau dilatih berburu maka mangsanya boleh untuk dimakan. Tu'allimunahunna, di mana kamu telah melatih kepada binatang-binatang pemburu tadi, mimma 'allamakumullah, daripada ilmu yang Allah ajarkan kepada kamu untuk melatih binatang berburu. Ilmunya daripada Allah, bermakna binatang yang dilatih untuk berburu itu binatang ada bahagian yang boleh terima latihan daripada manusia. Kita jangan melihat itu orang yang melatih binatang ikan lumba-lumba, ya kan? Kadang-kadang boleh berpeluk, dan Allah letakkan pada binatang itu bahagian yang boleh menerima latihan. Bukan kepandaian manusia, Allah yang letak, Allah yang kasih. Tu'allimunahunna, yang kamu wahai manusia mengajar kepada binatang-binatang pemburu itu, mimma 'allamakumullah, yang Allah ajarkan kepada kamu cara melatih kepada mereka. Fakulu mimma amsakna 'alaikum. Binatang yang diburu oleh binatang terlatih tadi, makan. Ketika kamu menghantarkan binatang itu berburu, sebutlah nama Allah, yakni bismillah. Jadi binatang itu berburu dapat bagi, maka binatang buruan tadi halal untuk dimakan. Apa sebabnya? Anjingnya terlatih. Kalau tidak, maka binatang tadi akan menjadi bangkai. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. So, kita akan sambung pada hadis yang ke-13, berbicara tentang memelihara atau berbicara tentang kucing di rumah dan apa hukum memelihara kucing. Bagaimana menggunakan sabun tanah untuk membersihkan najis mughallazah yang digunakan oleh doktor haiwan? Adakah cara itu diperbolehkan atau tidak? Kalau pada sabun itu kandungan tanahnya adalah namanya tanah, maka dalam hal ini boleh digunakan tanah tadi sebagai syarat membersihkan najis mughallazah. Tapi kalau lebih dilihat ianya adalah lebih kepada sabun, tak dilihat tanahnya, tak nampak tanahnya. Kalau tanya ini apa? Ini sabun. Maka dia bukan tanah. Sementara yang disuruh untuk membersihkan najis mughallazah dengan tanah, bukan dengan sabun tanah. Kalau hanya saja namanya sabun tanah, tapi ianya tanah, maka boleh. Tapi kalau itu sabun, tanahnya tak nampak, maka dalam hal ini tidak diperbolehkan, karena syarat membasuhnya adalah dengan menggunakan tanah. Wallahu a'lam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusharu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.